Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gambana Fede International. Mali, Mauritanie, Sénégal, Gambie, Guinée ni ku filli. O da su kuɲi. Gambana romu tiyabunko kuɲinde ŋa su kama. Xado xamare meng dome Khalil Diakonate. Maro musumpu ado xati. Alhamdulillah. O na latigo o na mama. A gedi o bangandi gambana xunoxonŋa. O na latiga. Na toxo sere geber ke xanu. Allah mi taqere. Allah mi taqere. Allah gero kubeni taqelle, o na latiga, o na mam ken kama. Gambanaxu, ado kebe giri tiyabu, ma do kebe giri soninkara. Ken ni tonŋu ɲa. Soro na ɲoko, i ɲa bane dobu noxon. Nti fosanŋa, nti fosinŋa. Ado gumamiri kati soninkara. Amu jasi wutu kati soninkara. Ado digambure miri kati soninkara. Ado sara keyinde miri kati soninkara. Soro na ɲoko, i ɲa bane, kebe danga dangi, o suna dobunden kane. Gambanaxu do kegiri, i ti gambanaxu ri dobu ɲa kara. I ti gambanaxu sumpu kutano ɲa. I ti gambanaxu soninkara gani linŋoye kebe kamma. I ri ke ɲa yonto baki dono. Maro musumpu ado xati. Sare debe ke lenki tiyabu. Tonŋu a bange. A bange de. Or ke ɲa ko gambanaxu ro mundanŋa international. Ado tiyabunko.